Hola a todos, ¿cómo estáis? Soy Daviane y estoy de nuevo aquí para traeros un vídeo sobre astrología. En este caso quiero dar inicio a una secuencia de vídeos en los que voy a hablar y tratar sobre la luna y donde también voy a explicaros más en profundidad cómo es cada luna por signo. Mi intención con estos vídeos es presentaros y mostraros desde mi más humilde interpretación lo que significa la luna para mí en astrología. Mi manera de comunicarme con la astrología se basa principalmente en destapar y descubrir partes de mí mismo que se encuentran o funcionan igual de un modo más inconsciente. Para mí es una gran herramienta de autoindagación que puede ayudarnos a conocernos muchísimo mejor y a entender el para qué de muchas de las situaciones de nuestra vida. Además, lo que me encanta de ella es que es dinámica y que nada está escrito de un modo sentenciario, ya que en función de las decisiones o de la manera con la que te enfrentes a las circunstancias con mayor o menor grado de conciencia, el mismo resultado puede manifestarse de un modo muy diferente. Por ello, mi objetivo con estos vídeos no son tanto a nivel predictivo y absoluto, sino que más bien quiero darle un punto de vista más psicológico, como una herramienta que te ayude a comprender cómo la energía que está en el cielo puede traducirse y encarnarse a través de ti en la Tierra. Digamos que desde ese punto de vista podríamos ver qué posibles manifestaciones pueden tener en cada una de nosotras la energía que se encuentra ahí arriba, ya que lo que hay ahí arriba es sinónimo o proyección de lo que se encuentra aquí dentro. Para empezar, muchas de vosotras os estaréis preguntando cómo se traduce el significado de la luna con el idioma astrológico. Y es que la falta de información lunar ya nos estará avisando de la energía que la define. Y es que la mayoría de información astrológica que encontramos en la sociedad y que parece tener como mayor repercusión suele estar relacionada con el signo solar y con el ascendente. ¿Pero os creéis que la astrología solo es eso? Pues no. Y es que la astrología es infinita y está llena de matices y colores que la hacen única, igual que cada ser vivo que coexiste en este mundo. Ahora bien, ¿sabes cuál es tu signo lunar? Digamos que la luna en astrología es una de las grandes desconocidas. Tanto la luna y el sol, que son las luminarias, hacen referencia a nuestro principio básico de identidad, yin y yang. Eso, para empezar, significa que tanto mi signo solar, que es normalmente con el que os identificáis, como mi signo lunar, trabajan en equipo manifestando lo que somos. La astrología es todo un proceso alquímico donde están en movimiento muchísimas energías diferentes. Así que os preguntaréis, ¿por qué si la luna es tan importante, solo se habla del sol? Pues bajo mi punto de vista, el significado lunar no interesa tanto como el solar a nivel social. Y es que el sol marca la energía yang, masculina y de conciencia. Es aquel signo que nos ayuda a conectar con nuestro mayor potencial. Es ese brillo que se expresa a través de nuestra autenticidad y la esencia que nos impulsa a proyectarnos hacia afuera y a individuarnos del resto. Digamos que el sol no se preocupa tanto por lo que necesita, sino que más bien se enfoca en aquello que quiere. En cambio, la luna nos habla de todo lo contrario y de aquello que igual no se ve a simple vista. Nos habla de la polaridad yin, de la energía femenina y de todo aquello que opera de un modo mucho más inconsciente. Por ello, solo hace falta ver cómo la sociedad trata, reconoce y valora a la energía femenina para entender por qué la mayoría de personas no saben ni conocen cuál es su luna. Por otra parte, la luna va a representar nuestro mundo emocional y este es otro gran desconocido para la mayoría de nosotras, dado que no es un tema que interese mucho en la sociedad en la que vivimos, enfocada principalmente en generar, competir y ser productivo, en vez de gestionar y atender de un modo responsable nuestras emociones y, cariño, nuestra higiene mental. Y es que implicarse con la luna igual de primeras no sale muy a cuenta, ya que atender y validar lo emocional puede colocarnos en situaciones de vulnerabilidad. Y no hace falta decir que la mayoría de nosotras respondemos ante la gran creencia de que la vulnerabilidad es sinónimo de la debilidad. Por ello, ¿para qué vamos a hacerle caso? Si será mucho más fácil y efectivo evadirnos de nuestras emociones
y entretenernos con otras cosas para así, pues no sufrir. De todas formas, ahí está la gracia de cómo la luna opera en muchas ocasiones. Todo aquello que no se transmita pues de un modo consciente acabará manifestándose sí o sí de otra manera, proyectándose posiblemente en nuestro entorno más cercano con tal de que nos enfrentemos pues a ello, ¿no? Pues igual a través de situaciones familiares, con la pareja, con el trabajo, con amistades. Y es que cuando nacemos lo primero con lo que conectamos es con la energía lunar. La luna simboliza el arquetipo de la madre y ella es el primer vínculo de nuestra vida. Así que ya incluso antes de nacer, nuestra parte lunar ya está recibiendo de cierta manera muchísima información. Digamos que esta primera relación va a ser la que detone la manera que tendremos de vincularnos con nosotras mismas y con los demás el resto de nuestra vida. En los primeros años de vida, la figura materna va a ser muy importante y no siempre debe ser la madre la que represente el rol materno. Es ahí donde se van a forjar las grandes estructuras con las que de más mayores pues nos vamos a identificar junto al Sol y al resto de planetas que se encuentran en la carta. Por tanto, hacernos la pregunta de cómo ha sido nuestra madre y cómo se ha vinculado con nosotras nos va a conectar y a mostrar de un modo muy heavy una parte de nosotras mismas muy primaria y que no siempre reconocemos. Nuestra luna se va a mostrar con más confianza cuando nos encontremos rodeadas de un entorno pues conocido o familiar. La luna nos carga de sensibilidad, de intuición y de esa conexión más sutil que todos tenemos con nosotras mismas y con el entorno. Como os he dicho antes, la luna rige nuestras emociones, por tanto va a ser la responsable de nuestras reacciones más viscerales e instintivas. El signo lunar se ve fácilmente cuando nos encontramos en situaciones de amenaza o de vulnerabilidad, haciéndonos actuar de aquel modo que nos garantice la protección y o la supervivencia. Mamá. Por ello, un vínculo con una figura materna protectora, ausente o conflictiva hará que nos enfrentemos ante estas situaciones vitales desde una perspectiva totalmente diferente, comunicándonos a través del idioma que hayamos registrado de más pequeñitas. Por ello ya os podéis ir imaginando cómo el signo lunar con el que vamos a nacer va a ser de suma importancia en nuestra vida. Cada signo va a teñir con su energía a nuestra función lunar y eso va a formar parte de nuestra identificación. Muchísima información astrológica se refiere al signo lunar como ese apego de aquello que nos impide evolucionar y llegar al Sol. Y es que no se va a tratar tanto de centrarnos únicamente en el Sol para desprendernos de la Luna, sino que más bien a través de integrar y aceptar a nuestra Luna podremos potenciar nuestro brillo solar, porque no olvidemos que somos ambos. Por ello, los tránsitos lunares van a afectar directamente a nuestras vidas, ya que van a resonar directamente con uno de nuestros principios de identidad primarios. Y dado que la astrología es dinámica, cada evento lunar va a tener una afectación directa sobre tu carta natal y en especial sobre tu luna. Así que después de toda esta información, consideraba importante hacer este vídeo de presentación para poneros un poco en contexto de cómo siento la astrología y la manera que tengo de interpretar pues este bellísimo idioma. Con este primer vídeo quiero iniciar una secuencia de más vídeos específicos sobre las diferentes lunas. Os animo a que me acompañéis en este recorrido que quiero llamar como el viaje del alma, donde cada mes voy a ir subiendo un vídeo explicando e interpretando la naturaleza de cada luna en función de su signo natal. Consistirá en recorrer los 12 signos del zodiaco para que entendáis el viaje evolutivo que la luna realiza en cada uno de sus ciclos. Cada ciclo se compone aproximadamente de 28 días donde la luna va a transitar todos los signos del zodiaco. Por tanto, una vez cada 28 días, la luna en tránsito estará abrazando de nuevo a tu luna natal. Así que os animo a que indaguéis en vuestra carta natal y que le pongáis cara y ojos de una vez a vuestra luna para empezar a valorarla y a reconocerla como se merece. Así que si queréis profundizar o os surge cualquier pregunta respecto a este tema, no dudéis en poneros en contacto conmigo por aquí abajo en los comentarios o a través de mi Instagram, Daviane91.
Así que muchísimas gracias, espero que este vídeo os haya ayudado a comprender el significado de la luna, que estéis empezando a resonar con vuestra propia luna natal y que os animo a que veáis los siguientes vídeos porque iremos ampliando más información respecto a este tema tan interesante, tan mágico y tan hermoso como es la luna.